No adda problema ang kakabsat, pagpanunutan na ka. Ag-reflect, ag-sarming, ag-saludsud ka iti Apo. Sometimes, it takes a painful experience to make us change our ways and align our lives to God's will. No adda daman kada tayo, tinagpasar dagiti, nakasaksakit nga pasamak iti panagbiag. Saan nga inted ti Apo day tatapno pasaktan na ka? Ngem gaputa dakayat na nga mensahe nga ibagbaga ken ka. Ti saludsud ko, nakitam ka di, dayta mensahe, nga kayat ti Apo, nga ibagbaga ken ka, iti dayta nga pasamag iti panagbiag mo. Tanuans nga nakitam kakabsat, kat willing ka nga mangbaliw, kadayjay nga hananaimbag nga banag iti biag mo, di kadayjay nga inaramid mo, agbungan to, tinasayaat iti pamatim. Di kat kaslakan to, kada iti salmista nga kunana, nasayaat nga siya kat nadaan dagiti suot ti biag.